Ахсджиаг цаутӕ ӕмӕ хъусынгӕнинӕгтӕ национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс абон нӕ программӕйы. Ӕхца мын ӕвӕр ӕмӕ дын хӕхтӕ дӕр афӕлдахдзынӕн. Цӕгат Кавказы райрӕзты корпорацийы минӕвӕрттӕ фембӕлдысты Цӕгат Ирыстоны амалхъом адӕмимӕ. Ӕмбырды сӕрдар Битарты Вячеслав. Сывӕллоны фӕзӕй бырондон куы рауайа, уӕд дзы сабитӕн бынат нӕй. Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕн хӕдзӕртты цур чысыл сывӕллӕттӕн цы хъазӕн фӕзтӕ ис, уыдонӕй бирӕты ас адӕймаг дӕр ныссӕдзид. Цӕмӕн цымӕ? Йӕ къухфӕллойӕ йӕхицӕн ном кӕны скульптор Хайты Ибрагимаев композицитӕ рагӕй фидауынц нӕ горӕты уынгты. Адӕм сӕ уарзынц, уазджытӕ семӕ къамтӕ исынц. Абон у не рмӕджы хъайтар. Абон Дзӕуджыхъӕуы Цӕгат Ирыстоны амалхъом адӕм сӕмбӕлдысты Цӕгат Кавказы райрӕзты корпорацийы разамындимӕ. Фембӕлды сӕрдариуӕг кодта Битарты Вячеслав. Ныхӕстӕ дзы цыдис ӕмгуыстады мадзӕлттыл. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хъуыдымӕ гӕсгӕ корпораци аккаг фадӕттӕ аразы амалхъомдзинады рӕзтӕн ӕхца дих кӕныны хъуыддаджы. Йӕ разамонӕг Сергей Харитонов уыцы ныхас фӕбӕлвырд кодта. Куыд загъта, афтӕмӕй амалхъомдзинады рӕзтыл кусын къухыфты хӕстӕ дӕттын ӕмӕ материалон бындур аразыны руаджы. Корпорацимӕ уал ххуысы тыххӕй Цӕгат Кавказӕй бахатыдысты авд адӕймаджы. Сӕ проекттӕ баст сты куыстад, селекци ӕмӕ хъӕууон хӕдзарадимӕ. Республикӕйы хицауады уӕнгтӕ бахатыдысты корпорацийы разамындмӕ, цӕмӕй сӕм сӕ аргъ 10 милуан сомы онг кӕмӕн у, уыцы проекттӕ царды рауадзынмӕ фӕкӕсой. Уӕвгӕ уазджытӕн сӕ бон у ноджы зынаргъдӕр проекты бӕрны дӕр бацӕуын. Кӕд ӕмӕ сӕ ахадындзинад канд ӕппӕт кавказаг нӕ, фӕлӕ ӕппӕтуӕрӕсейаг уа, уӕд уый та къухы бафтдзӕн ӕмгуыстады тыххӕй финансон ӕххуысыл дыууӕты бар дӕр ӕмхуызон куы цӕуа, уӕд. Я думаю, что они должны быть для тех, кто работает, тех, кто серьезно занимается бизнесом, должны быть интересны, что позволит создавать нам новые рабочие места, а всем присутствующим развивать свой бизнес. Если говорить об отраслях, наиболее интересно, конечно, в области агропромышленного комплекса это селекционно-генетическая деятельность, это глубокая переработка сельхозпродукции и с учетом особенностей региона, это, безусловно, это племенная работа крупного рогатого скота, глубокая переработка молочной продукции. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ма зӕрдиаг арфӕ ракодта Дзӕуджыхъӕуы Малайнаг алчыр Леонидӕн йӕ фӕндзай азы юбилейы фӕдыл. Йӕ зӕрдӕ йын загъта ӕнӕниздзинад, амондджын цард ӕмӕ Хуыцауы хорздзинӕдтӕй хайджын куыд уа. Адӕймаджы мидварныл кусынмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй бахаста, уый тыххӕй йын Битарты Вячеслав загъта бузныг. Республикӕйы сӕргълӕууӕг ма фӕнысан кодта, регионы динты хсӕн ӕмгуыстады алчыр Леонидӕн йӕ архайд хъӕугӕ ӕмӕ ахадгӕ кӕй у. Кавказы адӕмыхӕттытӕ кӕрӕдзиимӕ лымӕнӕй цӕмӕй цӕрой, уыцы хъуыддагыл Хуыцауы минӕвар бӕстонӕй архайы. Уымӕ гӕсгӕ дзы Цӕгат Ирыстоны разамынд у разы. Республикӕйы парламенты уӕнгтӕ кусӕг балцы уыдысты горӕтгӕрон районы. Нам цӕрынц алы адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕ. Районы цӕрджытӕ ӕдӕппӕтӕй сты 100 000 адӕймаджы. Депутаттӕ бабӕрӕг кодтой Октябрьскы, Сунжа, Архонкӕйы станицӕ, Джызӕл ӕмӕ Чермены хъӕу. Балцы размӕ парламенты сӕрдар Алексей Мачнев депутаттӕн радта хӕслӕвӕрдтӕ. Делегаци адих цалдӕр хайыл. Фыццаджыдӕр бабӕрӕг кодтой куыстуат Октябрьское. Ардыгӕй ӕрвылбон рараст вӕййы 14 автобусы. Кусынц бӕлвырд балцвӕдмӕ гӕсгӕ. Куыстуаты уавӕр иуыл хорз нӕу, ӕййафы бирӕ хӕрдзтӕ. Куыстуаты ӕппӕт зындзинӕдты тыххӕй фехъусын кодтой парламенты депутат Бурдзиуты Валерийӕн. Транспортный предприятийыл сымбӕлдыстӕм, бакастыстӕм сӕм сӕ куыстмӕ ӕмӕ раст куы зӕгъӕм, сӕ куыст хуыздӕр хъуаг у. Хъуаг у ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Мах йӕ абоны бон фендзыстӕм ӕмӕ цы мбӕлы, куыд ӕмбӕлы, цы хуыздзинад хъӕуы, цы хуыздзинад нӕ бон цы у, уый бакӕндзыстӕм. Уӕлдай ӕргом депутаттӕ аздӕхтой районы сӕйраг рынчындонмӕ. Терапияйы хайады бӕстыхай хъӕуы бындуронӕй сцалцӕг кӕнын. Къултӕ уымӕл ӕмӕ хъуынайы бын фесты. Сӕйрагдӕр та хъармгӕнӕн хӕтӕлтӕ заууат уавӕры кӕй сты, уый. Дон сӕ хъары. Фӕстаг хатт сӕм базылдысты 16 азы размӕ. Хӕрӕндон у фӕкӕсинаг. Депутаттӕ байхъуыстой адӕмы хъӕстытӕм ӕмӕ сын радтой сӕ фӕрстытӕн дзуӕппытӕ. Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз абон кусӕг балцы уыд республикӕйы районты. Бабӕрӕг кодта республикӕйы цалдӕр объекты арӕзтад. Фыццаг уал тарниз дзӕбӕхгӕнӕн диспансер поселок Южныйы. Куыстытӕ ам цӕуынц ӕхсӕвӕй-бонӕй. Объект декабры кӕронмӕ хъуамӕ сцӕттӕ уа. Аразджытӕ мидӕггаг куыстытӕ кӕнынц. Ныридӕгӕн дӕс корпусӕй цыппар рӕвдз сты. Диспансеры хуыссӕнуӕтты уыдзӕн 276 дзӕбӕхгӕнӕн бынаты. Поликлиникӕ бонмӕ лӕггад кӕндзӕн 205 рынчынӕн. Тускъаты Таймураз ма бабӕрӕг кодта республикӕйы национ музей. Азы кӕрон ма ам фӕнд кӕнынц 2000 квадратон метры фӕзуаты равдыстыты бынат саразын. 678 квадратон метры фӕзуатыл та фондтӕ хъахъхъӕнӕн уат. Хицауады сӕрдары хъуыдымӕ гӕсгӕ, аргъ кӕмӕн нӕй, ахӕм экспонаттӕ хъуамӕ музейы ӕппынӕдзух ӕвдисой. Музейы хъуамӕ адӕймаг бафӕстиат уа авд сахаты. Уымӕй уӕлдай хицауады сӕрдар уыд дыууадӕсӕм микрорайоны. Уым аразынц ног скъола 500 сывӕллонӕн. Арӕзтадон куыстытӕй разыйӕ баззад. Бабар кодта, цӕмӕй бӕстонӕй бакусой скъоламӕ бацӕуӕн фӕндагмӕ. Хъуамӕ хӕдтулгӕты цыд къуылымпы ма кӕна. Ӕстӕсӕм микрорайоны 280 бынаты уыдзӕн сабитӕн рӕвдауӕндоны. Ныртӕккӕ йын йӕ сӕр ӕмбӕрзынц. Рӕвдауӕндон ифтонггонд уыдзӕн нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. Тускъаты Таймураз ма архайдта, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдоны спартакиадӕ байгом кӕныны мадзалы дӕр. Фӕстӕдӕр премьер бабӕрӕг кодта Рахизфарсы ӕмӕ Ӕрӕфы районты арӕзтадон объекттӕ. Не мзӕххонтӕ Ӕлбегаты Зелим ӕмӕ Сланты Арсенӕн Дзӕуджыхъӕуы цы тӕрхон рахастой, уый Цӕгат Кавказы зылды ӕфсӕддон тӕрхондон фӕфӕлмӕндӕр кодта. Апелляцимӕ ӕркастысты ӕрӕджы. Лӕппутӕн ахӕстоны фӕбадыны тӕрхон баивтой дзырдӕн ӕмгъуыдӕй. Дыууӕйы дӕр суӕгъд кодтой. Уӕ зӕрдыл ныр лӕууын кӕндзыстӕм, ацы аз августы Дзӕуджыхъӕуы гарнизоны тӕрхондоны лӕппутӕн стӕрхон кодтой, дыууӕ офицеры, дам, фӕнадтой, зӕгъгӕ. Уыцы хъуыддаг ӕппӕт адӕмы зӕрдӕтӕ дӕр сӕнкъуысын кодта. Дзӕуджыхъӕуы ныййарджыты хъӕуы сӕ сывӕллӕттӕн горӕты хиирхӕфсӕн бынӕттӕ агурын. Сӕ хӕдзары кӕртыты цур хъазӕн фӕзтӕ заууатмӕ ӕрцыдысты. Горӕты администраци куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй ацы хъуыддагӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ нӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы аипп Дзӕуджыхъӕуы ӕппӕт хӕдзӕрттӕм нӕ хауы. Бӕлвырддӕр информаци нӕ уацхӕссӕгмӕ. Ӕрыгон мад Тамары катайы бацӕуы, кӕд ӕмӕ хъуамӕ йӕ сывӕллон хӕдзары кӕртмӕ разгъора хъазынмӕ, йӕхӕдӕг та хӕдзары зилӕнтӕ кӕна, уӕд ӕй бахъӕуы уыдӕттӕ фӕуадзын ӕмӕ горӕты ирхӕфсӕн фӕз агурын. Сӕ хӕдзары цур цы хъазӕн фӕз ис, уый фосы ривӕддонӕй уӕлдай нӕу. Чи йӕм базила, уый дӕр нӕй. Фӕнды мӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕхи ирхӕфсой сыгъдӕг ран. Мах хӕдзары сывӕллӕттӕн уыцы фадат нӕй. Сӕ хъазӕн фӕз быронӕй ӕмӕ авджы сӕстытӕй нӕ зыны. Иу бон ахауд ӕмӕ хорз у, ӕмӕ йӕхи нал кодта. Ӕххуысмӕ кӕдӕм фӕцӕуон, уый мӕ сӕр нал ахсы. Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртыты хъазӕн фӕзтӕм цӕрӕнуӕтты кодексмӕ гӕсгӕ хъуамӕ базила разамынды компани. Цы зӕххыл лӕууы, уый хаттӕй-хатт вӕййы муниципалитеты дӕлбар. Афтӕмӕй та йын дзуапдӕттӕг вӕййы горӕты хицауад. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы нын куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй, дам, уыдӕттӕн нӕ дзыпп афтид у. Сывӕллӕттӕй иу хъазӕн фӕзмӕ базилыны тыххӕй йыл хъуамӕ резинӕ уӕлцъар байтауай, фӕлӕ туджы аргъ кӕны. Суанг цы хъазӕн фӕрӕзтӕ дзы сӕвӕрай, уыдонӕй дӕр зынаргъдӕр у. Тамайы-фырты номыл уынджы дыууын фарӕстӕм хӕдзары хъазӕн фӕз цалцӕг кӕнынӕн цалынмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ агурынц, уӕдмӕ дзы бырондон рауад. Сывӕллӕттӕ йӕм рагӕй хӕстӕг нал цӕуынц. Раст зӕгъгӕйӕ дзы раздӕр дӕр зӕрдӕ нӕ рухс кодта, заууат ран уыдис. Дзуапп ын чи дӕтты, уый базыдтам фатерты хицауады иугонды. Ацы хӕдзарӕн хизӕх нӕй. Бӕстыхайы сӕр чи ивта, уыцы кусджытӕ йӕ быронӕй байдзаг кодтой. Хъуыддаджы фӕдыл хӕдзары цӕрджытӕн сӕ бон у горӕты администрацимӕ курдиат ныффыссын. Хъуамӕ сын ӕй зӕгъой, хъазӕн фӕз ахӕм уавӕры цӕмӕн ис, уый. Раст куы зӕгъӕм, уӕд Дзӕуджыхъӕуы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕй разамонды компанитӕм чи хауы, уыдоны хъазӕн фӕзтӕ сты райдзаст ӕмӕ ӕдас, ныййарджытӕ сӕ разы сты. Кӕд хӕдзары меживани конд нӕй ацы зӕххӕн ӕмӕ хӕдзармӕ ацы зӕхх кӕд нӕ хауы, уӕд ацы детский площадкӕ хауы уыцы организацимӕ, зӕхх кӕуыл хъӕбӕр конд у, уый. Ацы бонмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый у администрацийы город ӕмӕ хъуамӕ йӕм уыдон зилой. Сывӕллӕтты фарстайыл нӕ горӕты администраци сӕхи нӕ тигъ кӕнынц. Гӕнӕн ис, ӕмӕ ныййарджытӕ телеуынадмӕ кӕй бахӕццӕ сты, уый сӕ фӕцагайдта. Адӕмы хъӕуы Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕджы номыл курдиат ныффыссын. Горӕты разамынды йӕм сӕ хъус ӕрдардзысты. Ныртӕккӕ нӕ горӕты администрацийы цӕрджытӕй ахӕм курдиӕттӕй райстам 300-йӕ фылдӕр. Ныййарджыты курдиатӕн дзуапп раттынӕн ис бӕлвырд ӕмгъуыд. Адӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынмӕ цӕттӕ сты. Исты зӕрдӕ сын бавӕрӕнт ӕндӕр. Сывӕллоны хъӕлдзӕг худт та сӕ кӕртытӕй кӕй райхъуысдзӕн, уый сӕ нырма уырны. Уазиты Зӕлинӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Козаты Зауыр, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Республикон онкодиспансеры уыд сылгоймаджы риуы ӕвзӕр низ дзӕбӕхгӕнӕн дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ. Семинар сарӕзтой Уӕрӕсейы Блохины номыл онкологон центры специалисттӕ. Зындгонд онкологтӕ равдыстой сӕ фӕлтӕрддзинад ӕрыгон дохтыртӕн. Мӕскуыйӕ ссыдысты хирург, химиотерапевт, морфолог, тынтӕй диагност ӕмӕ радиотерапевт. Ӕвзӕр низӕн ацы специалисттӕй адзӕбӕх кӕнӕн нӕй. Дзырдӕн зӕгъӕм, Цӕгат Ирыстоны ацы низы тыххӕй хыгъды ис 3500 адӕймаджы. Буары уӕлцъар ӕвзӕр низы фӕстӕ ацы рын ахсы дыккаг бынат. Онкодиспансеры сӕйраг дохтыры ныхӕстӕм гӕсгӕ, фӕстаг азты уавӕр чысыл фӕхуыздӕр. Кӕй адзӕбӕх кодтой, уыцы сылгоймӕгты нымӕцыл бафтыд. Цӕмӕй уыцы фӕтк дарддӕр дӕр хуыздӕр кӕна, уый тыххӕй низ хъӕуы рагагъоммӕ раиртасынӕн алыхуызон мадзӕлттӕ аразын. Дохтыртӕм хъӕуы арӕхдӕр цӕуын, ӕнӕниздзинадмӕ та фылдӕр ӕргом здахын. Уӕлдайдӕр та 40 азы кӕуыл сӕххӕст, уыцы адӕмы. Наши возможности сейчас Сылгоймаджы риуы ӕвзӕр низ дзӕбӕх кӕнынӕн уавӕртӕ зынгӕ фӕхуыздӕр сты. Уӕдӕ нӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр афтӕ. Ацы ӕвзӕр низы хуыз раст дзӕбӕх кӕнынӕн нӕм ис ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ. Уӕдӕ медицинӕ дӕр йӕ бынаты нӕ лӕууы. Ахуыргӕндтӕ уадзынц ног хостӕ, ног мадзӕлттӕ. Уыдӕттӕ хынцгӕйӕ абон ахуыртӕ махӕн сты тынг ахсджиаг. Дзӕуджыхъӕуы фыццаг хатт байгом историон-патриотон клуб. Фӕзынд нӕ республикӕйы культурӕ, политикӕ, барад ӕмӕ историйы эксперты хъӕппӕрисӕй. Фыццаг ӕмбырд абон сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы архивон службӕйы бӕстыхайы. Клубы сӕйраг нысан у истори парахат кӕнын, фӕсивӕды раст фӕндагыл ӕвӕрын. Клубы разамонӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй клуб кусдзӕн ӕппынӕдзух. Ахӕм ӕмбырдтӕ та араздзысты ӕрвылмӕй иу хатт. Дзӕуджыхъӕуы цӕуынц ӕхсӕнады хъуыстгонд адӕмимӕ фембӕлдтытӕ. Националон наукон чиныгдоны проект «Современник»-ы уазӕгуаты уыд ӕрыгон, фӕлӕ курдиатджын скульптор, республикӕйы зындгонд нывгӕнӕг ӕмӕ Уӕрӕсейы нывгӕнджыты цӕдисы уӕнг Хайты Ибрагимимӕ фембӕлд. Бӕлвырддӕр информаци нӕ уацхӕссӕгмӕ. Зындгонд ирон скульптор Хайты Ибрагимимӕ фембӕлдмӕ Националон наукон чиныгдоны бирӕйӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты. Йӕ аивадыл ын ӕнувыд чи у, уыдонимӕ фыццаг хатт нӕ фембӕлд. Ӕрбацӕуынц ӕм, Ирыстоны йӕхицӕн ном чи скодта, уыдон. Сӕ фӕрстытӕн кӕрон нал уыд. Скульптор сын йӕ зонындзинӕдтӕ нӕ бавгъау кодта. Цель проекта. Проекты нысан у нӕ аивадуарзджыты курдиатджын ӕмӕ цымыдисаг адӕмимӕ базонгӕ кӕнын. Зӕрдӕ дарӕм, нӕ чиныгдоны кӕсджытӕн ахӕм аивады изӕртӕ сӕ зӕрдӕмӕ кӕй фӕцӕуынц, ууыл. Хайты Ибрагим у республикӕйы зындгонд скульптор ӕмӕ Уӕрӕсейы нывгӕнджыты цӕдисы уӕнг. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, йӕ сабибонтӕй зыдта йӕ фидӕны фӕндаг. Зындгонд скульптор йӕ курдиат рахаста йӕ фыд Хайты Владимирӕй. Ныр Ибрагим у ирд куыстыты автор. Сты горӕты фидауц, зӕгъӕм, Нордисты ӕмӕ Городовой. Конкретно личность. Мӕн фӕнды, цӕмӕй адӕммӕ скульптурӕты цурты цӕугӕйӕ зӕрдӕрухс уой. Зӕгъӕм, Нордисты. Скульптурӕйы раз иучысыл абадӕн ис, кӕнӕ та семӕ хинымӕры нардытӕй ахъазын. Хайты Ибрагимы ныхӕстӕм гӕсгӕ, горӕты цӕрджытӕ арӕх фӕбарынц сӕхи йӕ аивадон куыстытимӕ. Бирӕтӕ дзы фенынц сӕ кадджын хистӕрты. Ибрагим йӕ алы хъайтары дӕр хъуыды ӕркӕны, фӕлӕ йын тынг ӕхсызгон у, адӕм ын йӕ куыстытӕ бирӕ кӕй уарзынц ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ кӕй цӕуынц, уый. Ибрагим Хуыцауы ӕмӕ ӕрдзы курдиатӕй хайджын кӕй у, ууыл дызӕрдыг ничи кӕны. Дисы ӕфтауы ӕрмӕстдӕр иу хъуыддаг, уыйбӕрц фӕлгонцтӕ йӕ бон фӕлдисын куыд у, уый. Меня вдохновляет. Мӕнӕн аивадон тыхтӕ дӕттынц, мӕ алыварс цы адӕм ис, уыдон, ӕрдз. Алы нывгӕнӕг дӕр хъуамӕ уыдонӕй зӕрдӕрухс уа. Ахӕм сфӕлдыстадон фембӕлдтытӕ ма фидӕны дӕр араздзысты. Фӕсивӕдӕн хӕссынц пайда ӕмӕ уый абоны дуджы ахсджиаг у. Хъуысаты Мӕдинӕ, Томайты Аланӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хъӕдимӕ бакус ӕмӕ дзы диссӕгтӕ саразы. Ахӕм ныхӕстӕ та зӕгъӕн ис Алагиры районы Буроны цӕрӕджы тыххӕй. Илаты Марат уарзы ацӕрмдӕсныйад, фӕнды йӕ йӕ адӕмӕн йӕ зонындзинӕдтӕ амонын. Ацы аз иу форумы фӕуӕлахиз йӕ социалон проектимӕ. Фидӕнмӕ йӕм цы нысӕнттӕ ис, уыдоны тыххӕй радзырдта нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕйӕн. Хъӕдимӕ кусын Илаты Марат бирӕ уарзы. Ӕртӕ азӕй фылдӕр аразы диссаджы дзаумӕттӕ. Кӕм рухсгӕнӕнтӕ, кӕм сӕрдыгон бадӕн бынӕттӕ, кӕм та ӕндӕр исты ахӕмтӕ. Ацы куыст ӕм ӕппындӕр зын нӕ кӕсы. Райсомӕй раджы сысты ӕмӕ ӕрмӕг агурыныл балӕууы. Афтӕмӕй дзы цавӕрдӕр нывӕфтыд рауайын кӕны. Фыццаг кодтон хъӕдӕй ремонттӕ хӕдзары, евровагонкӕ, блокхаус, улӕфӕн бынӕттӕ арӕзтон, навестӕ. Мӕ васти афтӕ ссардтон бӕлас хъӕды кусок. Мӕ алыхуызон йедтӕ, нӕзы къалиутӕ, сискӕтӕ сӕм бафтӕнттӕ кодтон. Йӕ сӕйрагдӕр хотых йӕ хъуыдыты. Адӕмӕн сӕ фенын кӕны йӕ къухты фӕрцы, стӕй алыгъуызон кусӕнгӕрзты руаджы. Равдыста сӕ не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕн дӕр. Ирма, перойӕ зӕгъгӕ цы фӕаразыс? Перойӕн ис размер. Алы перойӕн дӕр ис йӕхи размер, мӕнӕ сыл фыст ис, 11, 13. Ӕмӕ уже мӕн ахӕм заготовкӕ конд куы вӕййы, уӕд къалиуӕн сбарын фӕхъӕуы йӕ астӕу, цас у уый. Ӕмӕ йын уже ссарын фӕхъӕуы, кӕцыйӕ йын дзы ис скӕнӕн бынат. Ӕз уже равзар ӕмӕ йын бынат скодтай ӕмӕ йӕ уже банхӕстай бынаты. Ӕрӕджы Марат йӕ арӕхстдзинад рахаста Цӕгат Кавказы ахуырадон форум Машукмӕ. Эксперты зӕрдӕмӕ йӕ проект фӕцыди. Фӕнды йӕ ныр йӕ зонындзинӕдтӕ фӕсивӕдӕн уарын. Социалон проект уыдзӕнис, ахуыр сӕ кӕндзынӕн лӕвар оборудовани, мӕнӕ цы мбӕлы, уый иууылдӕр мын не сфаг ис грант, цы мӕ хъуыди, уый, фӕлӕ уал мын Хуыцауӕн табу ацы оборудовани уал къух кӕй бафтдзӕни, уый, ӕмӕ уал уыдонимӕ уже уыдзӕн ӕнцондӕр архайын. Йе стырдӕр бӕллиц сӕрмагонд ӕрмадз байгом кӕнын. Ныридӕгӕн ӕй зоны, куыд ӕй рацараздзӕн, уый. Фӕсивӕды дзы ахуыр кӕндзӕн лӕвар. Йӕ пайда дывӕр у. Сывӕллӕттӕ уынгты нӕ баззайдзысты, стӕй ма истӕуылты дӕр сахуыр уыдзысты. Хурхмӕ куыд бацӕуын хъӕуы, куыд архайын хъӕуы йемӕ, афтӕ уыцы урочытӕ уал сын дӕтдзынӕн. Техника безопасности, ома даргъдыс дзаумаимӕ дзы нӕй архайӕн, уыдӕттӕ сын амондзынӕн. Дарддӕр та уже сындӕггай мын ис программӕ, ӕмӕ йӕ ӕххӕст кӕндзыстӕм сабыргай. Мӕ бӕллиц у ахӕм, цӕмӕй мӕнӕ фӕсивӕд куысты бынӕттӕ дзы нӕй, ӕмӕ цӕуыл, цӕмӕй сӕхи истӕуыл ирхӕфсой, мӕнӕ ӕвзӕр хабӕрттыл ма аздӕхой. Уый тыххӕй йыл бацархайдтон, мӕхӕдӕг ӕй зонын, мӕ ма мӕ фӕнды, цӕмӕй иннӕтӕ дӕр базоной, хъӕдӕрмӕгимӕ куыд хорз у архайын, цы рӕсугъд дзаумӕттӕ дзы уайынц. Ремесло цӕмӕй сӕфт ма уа, уый тыххӕй архайдзӕн уыцы проектыл. Мараты проект хъуамӕ ноябры фыццаг къахдзӕфтӕ акӕна. Ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕрмӕст кусӕнгӕрзтӕм ӕмӕ йӕхи хуызӕн фӕллойуарзаг адӕммӕ. Чи ма йӕ бауромдзӕн уӕд кусынӕй? Пелиты Сабинӕ, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы цыдис йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн, у ахӕм фӕсивӕды спартакиадӕ. Нӕ республикӕйы алы районтӕй дзы архайдта дыууын авд командӕйы. Ерыс кодтой алы къордты сӕ кармӕ гӕсгӕ. Спартакиадӕ саразыныл зӕрдиагӕй бакуыстой фӕллойы ӕмӕ социалон рӕзты министрад, физикон культурӕ ӕмӕ спорты министрад, стӕй Дзӕуджыхъӕуы Терчы фале зылды социалон лӕггӕдты центр. Фӕсивӕд сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой рог атлетикӕйӕ, шашкӕтӕй ӕмӕ пуртийӕ хъазынӕй. Коляскӕтӕй дугъы ӕмӕ спорты ӕндӕр хуызты. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй, майдантӕ ӕмӕ кубоктӕй. Спартакиадӕ байгом кӕныны мадзалы ма архайдтой республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз, спорт ӕмӕ физкультурӕйы министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Бӕройты Хасан, ӕндӕр бӕрнон кусджытӕ. Турниры кадджын уазджытӕ уыдысты Тайсауты Олег ӕмӕ ансамбль «Горец» артисттӕ. Уыдон сӕ аивадӕй ерыстӕ барӕсугъд кодтой. Районы ӕрцыдыстӕм, фӕнды нӕ мын ам республиканский олимпиадӕйы, цӕмӕй нӕхи дзӕбӕх равдисӕм нӕ район мӕ рамбулӕм. Нӕхи дзӕбӕх цӕттӕ кодтам. Хуыцауы фӕрцы дзӕбӕх уыдзӕни алцыдӕр. Уый уыд нӕ равдысты фӕстаг ӕрмӕг. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Стӕлф ТВ-йыл. Ӕз та уын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг арвитут.